Ancwatyuwe namhlanje amaxhoba engozi yebhasi yaseLimpopo angama-45 kwilali yaseMolipulule eBotswana. Iqela le-ANC limisile inkqubo yoluleko yeveki ezayo yalo besakuba ngumongameli walo uMnumzana Jacob Zuma ngenxa yenkxalabo yezokhuseleko. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ndambe Ndodwa, Ndamba noPhumza Sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Bhotani Msontsundu. Ngethuba kungcwatywa amaxhoba entlekele yengozi yebhasi eBotswana namhlanje, usizi belibhalwe ebusweni kwintsapho. Inkaba yamaxhoba ngama-45 athi aphulukana nobomi ikwilizwe laseBotswana apha angcwatyelwe khona ngaxeshanye. Umphathiswa wezempilo eLimpopo bemele uMzantsi Afrika uGqirha Phophi Ramathuba ubambe ngazibini kumongameli welalizwe ngentsebenziswano norhulumente weli. Amaxhoba gagane nale ngozi ngethuba esiya kuchitha impelaveki yePasika eZion Christian Church ZCC eMoria eLimpopo. Kwakusele kushiyeke iiyure ezimbini phambi kokuba amalungu eZCC aphume eBotswana afike eMoria eLimpopo ngethuba lebhasi eshwangusha intlitheka kwibhulorho iMamatlakala ngomhla 28 kuMatshi. Namhlanje eBotswana kungcwatywe amaxhoba ngama-25 kumngcwabo obukrazula intliziyo nobubanjelwe eMolipulule kwilizwe laseBotswana. Umphathiswa wezempilo eLimpopo uGqirha Phophi Constance Ramathuba ubemele uMzantsi Afrika kwesi singcwabo watsho ebamba ngazibini kurhulumente waseBotswana ngokutsala ngaxhathi linye noMzantsi Afrika ngethuba eliyalizwe ligutyungelwe lilifu elimnyama. In this regard, I wish to take this opportunity to thank President Masisi and President Ramaphosa for their unequivocal guidance during the difficult time. We also thank the family members of the deceased for their patience and support during the trying moments. We know it has been very difficult. Stories were told that you might take 6 to 12 months to finally find closure. But you believe in us. You trusted us. Ukanti nomkomishinala ophezulu waseBotswana kweli uGqirha Sanji Monageng uphose sivivaneni amazwi ombulelo. Now, dear Phophi, my sister, as you can all imagine, after a month of talking to each other on a daily basis, of working together, we became very close. And I thank you very much for your leadership since the day the accident happened to the last day, in particular for the love, care and support given to the sole survivor, our little girl. As it is often said, a true friend is one who stands by you in both good and bad times, and especially in trials and tribulations like South Africa did. Njengoko amaxhoba ebekwe kwindawo yokuphumla ngonaphakade, uphando ngoyena nobangela wale ngozi luzawuqhuba ngaphandle kokulibaziseka. Umqhubi ungcwatyelwe kwilali ekude kufuphi naseMolipulule. Kule ngozi ehlasimlisa umzimba kwasinda kuphela intwazana eneminyaka 8 isidla amazimba. Ihlehlisiwe inkqubo yoluleko yalo wayesakuba ngumongameli we-ANC uMnumzana Jacob Zuma ngenxa yenkxalabo yezokhuseleko. Kwingxelo ekhutshwe liqela le-ANC, eliqela livakalise ukuba licetyisiwe ukuba imicimbi equka ululeko lwendlela yokuziphatha netsala abantu abaninzi nganefuthe elibi lodushe. Ithi ke loo nto uMnumzana Zuma uza kuvela kuphela phambi kwekomiti yoluleko ye-ANC emva konyulo lukaZuma ebekhwetyiwe leli qela ukuba avele phambi kwekomiti yoluleko emva kokuba efunyenwe enetyala lokutyeshela umgaqo-siseko walo emva kokujongela phantsi isikhokelo se-ANC nokuvakalisa inkxaso yakhe engagungqiyo ngakwiqela le-MK Party.
Owayesakubanga uNondyebo jikelele kwiqela le-ANC umnumzana Matthews Phosa ebeka inkxaso yonyulo yeliqela eMpumalanga namhlanje. Lokaphosa ngomnye wamagqala eliqela athe aphumela ubala mvanje ayinxalenye yamaphulo ka inkxaso yonyulo nanjengoko kumanqada-nqada kulo lonke eli amaqela ezopolitiko elungiselela unyulo lomhla 29 kuMeyi. Lo wayesakubanga uNondyebo jikelele kwiqela le-ANC uyavuma ukuba eliqela lijongene nemicelimngeni eliqela kule minyaka engama-30 igqithileyo. Kodwa ukwathe amanyathelo athembisayo athatyathiwe kwaye oku kuza kulenza liphumelele emagqabini eliqela le-ANC kunyulo. From what we saw yourself being there, walking around the most difficult areas in the township of Kapokweni, the people are only saying one thing: we want ANC. And they are not confused in terms of where the history of the country comes from. They say the ANC liberated us. We are saying to you right now, we are going to continue to create jobs in this country. We are going to continue to create stability in this country. Kusenjalo lokaphosa uthi iqela le-ANC lenza kangangoko ukusiphula nengcambu urhwaphilizo. We are aware of corruption, but we're also saying we need to deal with it. We're not afraid whether it's our member or not our member. We're saying corruption is no ice. We must deal with everybody who's corrupt. Ukanti umnumzana Matthews Phosa ulothulele umnqwazi inyathelo le-ANC lokuthathela amanyathelo ezoluleko lowo wayesakuba ngumongameli weliqela umnumzana Jacob Zuma. Oku kuza emva kokuba eliqela lithe lakhwebela lo kaZuma phambi kwekomiti yalo yoluleko nalapho eza kujongana namatyala amabini aquka ukujongela phantsi isikhokelo seliqela kwanokuxhasa elubala umbutho i-MK Party. I think the ANC must be lauded and praised for taking on Comrade Zuma. If he's a member of the ANC, he must subject himself to our discipline, but we're all subject to our own constitution. You cannot be a president of a movement for 10 years and turn your back against it. What are you trying to say? What are you sending the message to the young people in this country? Ukanti lokaphosa useza kuqhubeka nokugayela i-ANC inkxaso yonyulo nakwezinye indawo. Inkokheli yombutho we-EFF umnumzana Julius Malema uyibethelele into yokuba iqela lakhe liza kudala amathuba amaninzi engqesho ukuba lingangena kwitrone yolawulo. Lokamalema ukuthethe oku namhlanje ngethuba ebeka inkxaso yonyulo e-Orange Farm eRhawutini. Le nkokheli ye-EFF ikwaqinisekise abahlali balo mmandla ukuba baza kufumana iinkonzo ezisemgangathweni xa kungaphatha i-EFF. Kwintetho yakhe umnumzana uJulius Malema usiceke kanobomi isenzo sokuhlukunyezwa kwabantwana nabasetyhini. We must not attack our women. We must protect our women. We must protect our children. Let there be no violence amongst black communities. Ukhuliso loqoqosho, ukudala amathuba engqasho, ukwakha izindlu nokulwa ubukrelemnqa. Ezi zezinye zezithembiso ezenziwe ngumnumzana uMalema. Re na le responsibility ya re le fe mesebetsi. Re tlo etsa more than 4 million jobs as the EFF because re tlo bula di factory, re tlo bula di industry, re tlo make sure for engage in infrastructural development. Uqukumbele intetho yakhe ngobongoza abahlali base-Orange Farm ngelithi benze okufanelekileyo ngomhla wolonyulo kwaye bavotele umbutho oza kuguqula ubomi noza kusiphula nengcambu buqhetseba udale amathuba emisebenzi. Inkokheli yeqela le-Build One South Africa ibosa ngamafutshane umnumzana Musi Maimane beka inkxaso yonyulo eKapa ngalemva kwemini nalapho ibiqinisekisa abalandeli beli qela ngezicwangciso zokuphuhlisa ezoqoqosho kwiphondo lentshona koloni. Abalandeli beqela le-Build One South Africa ibosa ngamafutshane baphume ngobuninzi namhlanje bezokumamela inkokheli yeliqela ngethuba isenza intetho malunga nenjongo kunye nezicwangciso ezenziwayo nanjengoko kujongwe kulonyulo ngomhla wama-29 kule nyanga kaMeyi. Thabathe iqonga ke lokaMaimane wangena emxholweni. Andizuthetha ixesha elide. All I want to highlight is that today we are gathered here in the Western Cape. I hear the government of the Western Cape is saying, Uguti, all of these parties that are coming here should not be coming here. I'm here to tell them one thing and one thing alone.
that Bossa is here, Bossa is growing, and Bossa is going forward. Kanti ke le nkokheli yeBossa ikwaphawule icacisa nangeyona njongo yokusekwa kweli qela. When we started Bossa, they said to us, "What is your dream?" I said, "Our dream is simple. That in every home, regardless of where that home is, at least one person must have a job." Ukuqukumbela le ntetho umnumzana Mayimane uye wagxila kakhulu kumba nomcelimngeni wolwaphulo mthetho nolugqubayo kule ngingqi yaseGugulethu. I want to know that we are going to bring the police to a local level, and where there are corrupt policemen, we are going to deal with them. But the problem is not the police. Let us make sure we bring them lower down to the ground. Ulixakeka nobomi Mayimane iqela le-DA elityhola ngokuba mbaxa ethembisa ke ukuyitshintsha yonke le meko. Buyipilo Nkuna waseHammanskraal eTshwane wayeneminyaka eli-16 budala ngethuba wathi walahleka ngo-August ka-2021 kwiminyaka emithathu emva koko usapho lwalentwazana lumemelela kuba ibuye iphile intombi yabo ukanti Buyipilo akaziwa kuba wayaphi. Umama waseHammanskraal ukhangela intombi yakhe eneminyaka eli-16 neyalahleka ngo-2021 kwaye awufumaneki umkhondo. Lo mzali usentlungwini uthi usapho lwakhe kunzima kulo susela oko kwalahleka umntwana wabo. Buyipilo namputso uri mama khopela uri umpiele 500 taka ya mudende so kinya kuira lawyer. Ubuyipilo wayedla ngokuthi mama ndicela ungcinele imali yami yegranti ndifuna uyokufundela ukuba ligqwetha ndifuna ukubopha wonke umuntu okuhluphayo ndizokuthengela yonke into oyidingayo mama ndizosigqiba isikolo mama wam. Ubuyipilo wayehlakaniphe kakhulu. Iqumrhu elijongene nokulahleka kwabantwana i-Missing Children South Africa lithi liyothusa inani labantwana abalahlekayo kweli loMzantsi Afrika. Children going missing in South Africa is of a great concern, and we've got many cases of children that have not yet been found. Even cold cases dating back to the 1980s of children that are currently still missing. There is always hope in a cold case. We have seen cases being solved over many years later. Lo wasetyhini uthi usuku lokuzalwa kwentombi yakhe lusisikhumbuzo sentlungu akuyo. Because andiziva kamandi konke andikwazi nokuba phakathi kwabantu naxa ndimenyiwe kwiibhadi zabanye abantwana ingakumbi ezabantwana abalengana noBuyipilo andikwazi ukuya. Lo mama uthi kuye kunzima nokulala. Akirobali bushiu kirobala kabo 24. Ulindiwe utyhola amapolisa ngelithi akamoyanga konke. Amapolisa aziphendulele ngelithi amangqina amabini amatsha athe enze udliwano-ndlebe kulo nyaka ngoFebruwari kwaye uphando mayela nelityala lugqityiwe. Idokethi linikezelwe kumtshutshiso ophezulu ukuze athathe isigqibo. Igqityiwe inxenye yophando mayelana nomlilo owatshisa watshabalalisa isakhiwo usindiso ngo-August ka-2023 nekumbindi wedolophu yaseRhawutini kwaye kulindeleke ukuba le ngxelo yoluphando ikhutshwe ngokusesikweni ngomso. Komishoni ibiphanda lo mlilo yamema amagosa ezicima-mlilo amaxhoba wasinda emlilweni kunye namagosa karhulumente kuba azokunika ubungqina. Umhla wama-31 ngo-August kunyaka ka-2023 yimini ezakuhlala ihleli kwintliziyo nengqondo zeentsapho ezingama-75 nanjengoko zathi zahlaselwa sisithwakumbe somlilo nto leyo eyathi ndi kwilizwe lonke. Ngabantu abangaphaya kwama-70 abathi babhubha kule ntlekele. What I saw in the passage was just a smoke. People were running to and fro. The one from the left was trying to go to the right. The one on the right, now even me, I was confused. I came out of my room, ran half naked. I wasn't even sure that I was naked. It's when I was approaching the doors that I realized that I'm only having the BVD. I said, now I'm going, Melita. You must come. And it was use a lay window and the user. Melita, only one word I told him. No, mommy. I know, mommy. And then when I'm turning my head,
Now she's running by the door and there's nothing I can do now. Already I'm jumping. Ngale mini yesisehlo amagosa karhulumente aphezulu kuquka nomongameli weli uCyril Ramaphosa bagaleleka kwindawo yexhwayelo ngoko nangoko. We've got to go to the bottom of what caused this fire and also address from now on. It's a wake-up call for us to begin to address the situation of housing in the inner city. Itshantlizio lamalungelo oluntu uSiyabonga Mahlangu uthi umasipala ukuba ebesigcine sisemgangathweni sisakhiwo ngekungazange kwenzeke lengxaki. Kunemthetho ebekiwe ekufanele ilandelwe abantu mebehlala kuleyo ndawo. Njengokuthi nje kule ndawo siyazi sonke ukuthi kamasipala uyena obekumele inakekele le ndawo ingagcini kwenzeka lento esiyenzekile. Ukanti inkulu baphathiswa yephondo laseGauteng omnumzana Phanyaza Lesufi kulindeleke ukuba ayikhuphe ngokusesikweni lengxelo yekomishoni yophando lomlilo wesakhiwo usindiso. Masiphosa amehlo kwimozulu siyiphathelwa ngithabile Makhaphela. Dibabe ngazibili bethuna kuwe Madikela ku deska yakho enkulu ideska yendaba bethuna apha ekhaya nami ndiyakwamkela kaloku eqongeni lami nemozulu mna ke ndikuthabile Makhaphela uMamthembu namhlanje langomso yenje imozulu xa sivula ke bekwesi Paul lokuqala kaloku ukutshisa kolanga ukubhudla kwemimoya apha eMzantsi Afrika nazo kaloku imvula ezibikho kakhulu kuyo yonke nje imeko yalapha eMzantsi Afrika kuyatshisa embili namhlanje phaya kaloku kodiyara phaya ekuseni futhi bevuswa kaloku lelashumi nje liphele kamandi lishise impela kwakhona futhi elalanga ngaye kaloku la 26 degrees amaqondo wakho ke mbukele ekhaya aphansi naphezulu sivula kaloku lephondo lokuqala lethu liphaka kaloku lona empuma koloni indawo esithatha ukuphakama kweliphondo kuyabanda ekuseni alvani ngesithandathu bavala imini futhi ngelanga ko 27 degrees. Kanti ke buke xa sijoga iphondo lelandela apha emini lapha eMzantsi Afrika kuseFreystata indawo esifana pha kwincamo yelaphondo eVelcom phaya ekuseni futhi kuyabanda ngo-9 degrees ekuseni baluvale balusokusuku lwabo kamnandi ngelanga ka-29 degrees. Zebedle nje bona phaya ephondweni elisantshirekoloni ngomso phaya elinqomeni koFred Ndali phaya ketshisa kamandi futhi kuhle yonke imini phaya ngo-12 degrees ekuseni bavela kamandi futhi imini kuyatshisa yonke imini ngo-25 degrees. Mbukeli wami ekhaya nansi imozulu phaya iphondo lethu elisanorthern Cape ngomso pha kwimpuma yeliphondo umzekelo phaya kaloku koKimberley kwakuseseni futhi kuye kaloku la 11 degrees lisekhona ilanga futhi ka-28 degrees ngorhatya. Bejeje phaya ephondweni lethu elisa-northwest ngomso koMoruleng ekuseni futhi ku-11 degrees kusatshisa ebusuku ngamashumi mabili nje azakhatshwe kaloku sisithoba naphaya eBloemhof kuyabanda ekuseni ngo-9. Ukanti imozulu bethuna apho sikhoya eGauteng pha kumantla weliphondo eTshwane ePretoria kube bubanda phaya ekuseni ngo-12 degrees kuhle kumiyoli phaya ebusuku ngamashumi mabili nje mbukeli azakhatshwe sisithandathu. Kanti imozulu bethu xa sinyuka apha eMzantsi sijonge phaya kaloku ephondweni lethu eliseLimpopo indawo ezikumazantsi weliphondo phaya kuyabanda ekuseni kobilabila phaya ngo-8 degrees kuye kutshise ke pha futhi emini kamnandi ngo-30 degrees. Ukanti imozulu xa sisehla njalo bukele ngephondo lethu lapha kaloku empumalanga kosikhukhuza kwasekuseni futhi bevuswa ku-12 degrees bavela kamandi imini ingqatsini yelanga ka-34 degrees emelo kuyabanda ekuseni ngesibhozo. Kanti bukele wami ekhaya xa sivala sisonge imozulu phaya ngephondo laKwaZulu Natal ePongola ekuseni ngo-15 degrees xa bayisonge imini kuhle phaya kucongile futhi ngamashumi 32 Newcastle kuyabanda ekuseni ngesithoba. Itsho ke imeko apha kwamna ndithatha kangaka xesha limyole. Bukela ngofumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indabazethu163 kamnandi mawethu.